Europeia hamutuk ho governu, inklui ministériu relevante sira, halo diskusaun kona-ba progresu servisu saida de'it maka atinje ona iha programa jestaun finansas públika no dalan dijitál. Uniaun Europeia hamutuk ho governu lansa ona programa dala uluk kona-ba parseria jestaun finansas públika no tranzisaun dijitál. Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Zezuña Maria Ferreira Gomes, ba jornalista sira iha salaun MNEK Tersa ne'e dehan, tuir akordu ne'ebé lansa ona iha fulan neen nia laran, instituisaun relevante sira ne'ebé hetan programa mai hamutuk ko'alia progresu saida de'it maka atinje ona. Uniaun Europeia ho governu Timor-Leste lansa ona programa ida iha tinan uluk, kona-ba parseria jestaun finansas públikas i tranzisaun dijitál. I tuir akordu ne'ebé lansa ona iha fulan neen nia laran, instituisaun relevante sira ne'ebé hetan programa ne'e mai hamutuk iha fatin ida-ne'e, hanesan board meeting, para atu haree fali progresu saida maka atinje ona iha fulan neen nia laran. I husi apoiu ne'e, iha primeira parte aloka ba iha Ministériu Finansas, i segunda parte, hanesan complementary project, ne'e tanba envolve ministériu tolu, Ministériu Administrasaun Estatál, Transporte i Telekomunikasaun, ho Ministériu Justisa. Entaun iha board meeting ne'e, MNEK mak lidera nia prosesu ne'e. Nia hatutan projetu ne'e ninia alvu mak atu estabelese saida iha tinan tolu nia laran. I primeiru mak estabelese uluk sistema no infraestrutura. Faze tuirmai tenke dezenvolve kapasidade funsionáriu públika sira atu utiliza literasia dijitál, oinsá ema bele uza dijitál ho responsabilidade. Dalan ba Dijitál hanesan programa transformasaun dijitál ida iha Timor-Leste, ne'ebé lansa husi Uniaun Europeia no governu iha loron 23 fulan Outubru tinan 2025. No fatin lansamentu mak Palm Spring Hotel, ho objetivu atu fortalese governasaun dijitál no moderniza servisu públiku. Husi sorumutu ho tema Dalan Dijitál ne'e partisipa husi Embaixadór Portugal, Uniaun Europeia, UNDP, Ministériu Justisa, MNEK, Ministériu Transporte no Komunikasaun, dirijente husi liña ministériu sira seluk. João Fátima, STL News.